Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Iqnan-aq, muiqdui dui-eu garkawv tiqkawv, aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Aqgeu jeq-eu garkawv-anr tafler nga laer aernar, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq-euq garkawv-anr tafler-eu mae. Mqtav ghaqkhaer-euq garkawv deuq-anr aqyuif aqnyir deuq khawf siqnya mawf duidui taef-a laer ngar noeqtmq ma. Teubaqda nae garkawv heukawv lafkhoer maqur ler minav-aer nae, aqduimaf yawqjawr navluf narhaq-eu garkawv jav-eu lof-aer iqnan khawfni, garkawv heukawv-anr narhaq paq-aer ghae-eu heumya jeq jav-eu mae. Aqgeu jeq nga laer ngeur nar, gawqjawq gawqdur lawrkhmq lawrgawv-anr jawr-eu yawhaiq-euq naef yawsanr teudeuq aqgar nae dovlar-euq nga. Iqnan aqdui aqkaqzaq deuq lawnmr-aq, yashaq doe jer, lawrkhmq lawrgawv doe jer, naef jawr mae, haiq-eu yawsanr jawr mae laer tsawrmawq deuq yawkhav khav-aer aerguv-eu mae. Teumirnae, yawsanr khoerdeuq aqgeu gar nae dovlar-euq nga, aqyuif aqnyir deuq. Aqyawfmaf aqgeu jeq-eu gar mrluf ta. Aqjeq mrluf nga aqyawfmaf. Aqyawfmaf tsawrhaqzaq-anr gaq mae lor, tsawrhaqzaq-anr muir-a lor, maqngeur nar aqjox ghae-eu nga. Aqyawfmaf dzaq-eu dawr-eu jeq loq-a lor, tsawrhaqzaq lof-aer hawq yadzaq-a lor, hawqnyoer yadzaq-a lor, ircuf yadawr mae lor, aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae mae. Hawr-eu aqyawfmaf sheuqdanq dzaq-awr zaq puq nya mae lor, tsawrhaqzaq lof-aer. Haiq-eu naef yawsanr heudeuq nar-eu shir-eu baw mae lor. Aqyawfmaf tsawrhaqzaq lof-aer tiqpov-aq nar, jawrsar maqdov, uqduq nar, uqma nar, aqkuir nar, dartsuif nar, pawqtsuif nar laer tsawrhaqzaq lof-aer-euq nar-eu gawr-eu jeq baw mae lor. Hawr-eu aqyawfmaf arsaq saq ngae aqgar yajawr-ir ta laer, garkawv heudeuq aqduimaf yawkhav khav-aer sharnoeq haw paq-aer ghae-eu mae, aqyuif aqnyir deuq-or. Dzeurlar ngae ngamaf khawf Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq pyeuf-awr, mirtsaq khoertav haiq-eu naef yawsanr ghawqmya jeq jawr-eu gar siqnya-eu mirnae, guv duidui-euq ma. Haiq-eu naef yawsanr khoerdeuq-aq, tiqpov nav tsawrhaqzaq-anr lavguv lar-awr, shirni janrnaeq laf-euq mae. Aerkhawfni, haiq-eu naef yawsanr khoerdeuq aqgeu gar nae lar-awr, aqgeu jeq-eu gar mrluf-eu yawmuiq-aer narhaq duq-awr siqnya-eu tsawrhaq tiq ghaq-ir maqjawr nga. Teu uqtaf, haiq-eu naef yawsanr khoerdeuq-euq garkawv tsawrhaqzaq narhaq nya-eu lof-aer, gawqjawq gawqdur, lawrkhmq lawrgawv, pirseur larpyar, pirseur seurgav, cavshir, yasheur, pirzaqma laer aer-awr, tsawrhaqzaq tsawrmyanr ghawqmya jeq myanrnaeq taq-euq mae. Aerkhawfni, Jarlif-aq, haiq-eu naef yawsanr khoerdeuq aqyawfmaf aqgeu gar nae oe-awr, aqyawfmaf aqgeu jeq-eu gar mrluf-awr, aqyawfmaf aqsurghaq pyeuf-eu garkawv aqduimaf-anr dawrcoeni byacaevni aer maeqnaeq laf-eu mae. Garkawv heukawv ngar nawmaf-anr maeqnaeq ma de. Yawmuir paq-aer narhaq-awq. Narhaq sher. Miqyaer-aq, uqmir maqbae minav-aer nae, naef deuq aqyawf-euq zaqkhav bigeuf-awr, aqyawf-anr uqduq bitanq-eu gharduq hawr-eu aqyawf nae khaer-eu gar bimr-eu laer, muiqdui shawr duidui-eu zaqsiq tsawrganr byan duidui-eu mqtav ghaqkhaer deuq arhu ba nae baetaq-euq mae. Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq mqtav ghaqkhaer heudeuq-aq, maqgui jircoer ni myaq duidui-eu mae. Aqyawfmaf shiqshaq jir ghawrmawr maqbaw-a. Dzaq-eu dawr-eu khawf maqloq-a. Maqnar maqgawr nya, maqmawq maqshir nya. Aqyawfmaf yawsanr pyeuf-awr yawqgar navluf ir nya lar nya jawr nya-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer lof-aer aryamq tiq yamq lafkhoer taef-aer yawqgar navluf-anr maqjawr nya. Aqyawfmaf sheuqdanq dzaq-awr yaqciq yaqcu mr-eu maqbaw-a. Miqyaer nae yawbae ngae nae khoermyavni baetaq nar, khoermyavni taef-aer jawr-eu mae. Teq-ir-eu maqbaw, lanqlar-eu khawf maqbaw-a. Yawsanr teudeuq tiqpov nav aqyawfmaf-euq ghawrmawr bimawr mawf nar, bimawrni khawf janrnya mae. Miqyaer baetaq-euq mqtav ghaqkhaer deuq lafkhoer, nuideuq navmaqtser baoq huiq-awr aryaq huiq-eu mqtav ghaqkhaer smr ghaq baetaq-euq mae. Yawbae ghaq Gaqbeqlar mae. Gaqbeqlar-aq, Miqyaer muiq-eu jaq-eu jeq-euq garkawv yur-awr, aermaeq jamaeq-eu gar mr-eu ghaq pyeuf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq tiq ghaq nga laer ngeur nar, Mirkeqlar mae. Mirkeqlar-aq, haiq-eu yawsanr deuq-anr beuvcae cae ngae, aqyuif geuf-awr sheuqghae-eu ghaq pyeuf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer smr ghaq tiq ghaq Luqsiqpaq laer kur-eu mae. Luqsiqpaq-anr aqguir yawshuir laer khawf kur-eu mae. Miqyaer Luqsiqpaq-anr aryamq bifnaeq-eu jeq-aq, uqduq tanq-eu paw, guiqlanq shar-awr jaceuq-eu paw, aqyuif bigeuf-awr bisheuqghae-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae, Luqsiqpaq nuima huiq-eu manr-eu tiqbyan anrlar-awr, Miqyaer-euq nuirmanq manqma-anr luvgeuf caegeuf mawf-awr, Miqyaer lof-aer huiqler mawf-eu nuima anrlar-euq mae. Luqsiqpaq teulof-aer pyeuf mawf-eu nuima anrlar-euq gar Miqyaer yamawr ngae, haiq-awr iqbax mr mawf-eu Luqsiqpaq-anr mqtav mirkhanq-anr nae taedzae naeq-euq mae. Khoerngae nan-anr nae Luqsiqpaq-anr Naef Saqdaq laer myanrnaeq-euq mae. Naef Saqdaq laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-anr puiq-awr lavcoeq-eu yawsanr laer aer-euq mae. Luqsiqpaq Miqyaer-anr puiq-eu mirnae, Miqyaer nae taedzae naeq ngaejawr, aqyawf taef-aer dov-ir-euq maqngeur-a. Aqyawf-euq dawq-anr narhaq-eu haiq-eu mqtav ghaqkhaer deuq khawf, smq bymr tiqbymr Luqsiqpaq-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Miqyaer nae aqyawfmaf-anr taedzae naeq-eu nan-anr nae iqnan keuvni, mirtsaq khoertav doeni jawr taq-awr, Miqyaer-anr gaqdui dui-eu tsawrhaqzaq deuq-anr yawkhav-aer murjur jur-awr, yawkhav-aer khaeqnaeq khavnaeq-awr, jaqmyawf myawf maershuir shuir-awr, lavluq lavcawv luf-eu mae. Miqyaer-euq gar-anr khawf lavcoeq luf-eu mae. Teumirnae tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr miqdzaq lanma lafkhoer nyaef ur-eu laer shiqbuir lanma laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae Naef Saqdaq aqyawfmaf-euq aryamq tiqkhaeq maqngeur nar maqjav laer aqyawf siqnya-eu mirnae, Naef Saqdaq nuima paer duidui-eu lafkhoer gar mr duidui-euq mae. Yawmuiq jeq mr-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-anr lavcawv-awr lavluq lavshaer-eu gharduq mrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae mqtav ghaqkhaer deuq-anr bae-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani mawrlar-euq mae. Tiv, Miqyaer-aq, bae-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Uqshoepa aertaq yaf-eu garkawv-anr aqdui sharnoeq hawngae, mqtav ghaqkhaer yawsanr heudeuq aqgar nae oe ta laer aernar, Miqyaer mqmir tiqjeq-iq maqbae minav-aer nae, aqyawf-euq gar bimr-eu laer mqtav ghaqkhaer deuq-anr jeqhuq baetaq-euq mae. Miqyaer mqtav ghaqkhaer deuq-anr bae ngae, maqgui jircoer ni garkeuvni baetaq-euq mae. Aqyawfmaf dzaqdzaq dawrdawr maqloq-a. Sheuqdanq dzaq-eu khawf maqloq-a. Yaqciq yaqcu mr-eu maqbaw-a. Nar-eu gawr-eu mawq-ir-eu shir-eu maqbaw-a. Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir jawrluf mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer yawqjeq navluf-anr siqluf mawrluf-eu mae. Naqliq janr-eu yawsanr tiq ghaq naqliq lafkhoer anr-eu keuka deuq-anr siqnya-eu lof-aer, Miqyaer nae baetaq-euq mqtav ghaqkhaer nuideuq maqaer, mqtav ghaqkhaer Luqsiqpaq nuima huiqmawf manrmawf-eu mirnae, Miqyaer-anr puiqmawf-eu nuima anr-eu gar maqaer, Miqyaer siqluf mawrluf-eu mae. Miqyaer maqsiq maqmawr nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, muiqdui shawr duidui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Muiqdui shawr duidui-eu Miqyaer-aq, maqmuiq maqshawr-eu mqtav ghaqkhaer tiq ghaq-iq maqbaetaq-a. Miqyaer muiq-eu shawr-eu mirnae, maqmuiq maqshawr-eu mqtav ghaqkhaer deuq aqyawf jawrgar nae yadov-ir-euq mae. Miqyaer muiq-eu shawr-eu mirnae, mqtav ghaqkhaer deuq-anr khawf muiqdui shawr duidui-eu lafkhoer baetaq-euq mae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu oeqkawv tiqkawv-aq, Miqyaer-aq, yaqsiq tsawrganr tiqbyan anr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqyawf nae baetaq-euq mqtav ghaqkhaer deuq khawf, yaqsiq tsawrganr tiqbyan ni anr-eu mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq kawv tiqkawv-aq, Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Aqda aqma pyeuf-eu tiq ghaq yawqha-euq zaq smr khoeq pyeufni puq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-ar. Muiq-eu zaq bipyeuf ni puqtaq-euq taefmae. Teugar durni, Miqyaer khawf mqtav ghaqkhaer heudeuq-anr bae ngae, maqmuiq-eu mqtav ghaqkhaer laer tiq ghaq-anr-iq maqbaetaq. Muiqdui shawr duidui-eu lafkhoer nae baetaq-euq taefmae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu Miqyaer pyeuf-eu baqda mirnae, aqyawf-euq aerdawq maqnarhaq-aer, Aqyawf-anr puiq-eu mqtav ghaqkhaer lufsiqpaq hawr-eu lufsiqpaq-euq nuima anr-eu deuq-anr Miqyaer yarkhaq dar-awr, mqtav mirkhanq-anr nae taedzae naeq-euq mae. Khoerngae nan-anr nae iqnan keuvni aqyawfmaf-anr naef Saqdaq laer myanrnaeq taq-euq mae. Saqdaq laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-anr puiq-awr lavtsoeq-eu yawsanr laer aermawf-eu mae. Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu yawsanr pyeuf-eu mirnae, arsaq saq-eu arnan keuvlar ngae, naef deuq dawqtawvluf-anr mqmaq maqbyav zarzir dofluf-eu miqdzaq lan-anr bafpuq taef-a laer, Miqyaer yawbae nae yarkhaq dartsaev taq-euq mae. Dzawgeuf paq-aer ghae-eu kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-awr yawqjeq navluf khoertav uvlanr luf-eu mae. Aqyawf nae baetaq-euq mqtav ghaqkhaer deuq dawqtawvluf, aqyawf-euq dawqkawq-anr narhaq-awr, aqyawf uvlanr-eu uqmov jawrgar aqyawf geufmawf-awr nuikhanr shir-euq mae. Aerkhawf, lufsiqpaq hawr-eu aqyawf-euq armur deuq Miqyaer uvlanr-eu uqmov maqjawr mawf-aer Miqyaer-anr puiq-eu mirnae, Miqyaer yarkhaq darnaeq-awr taedzae naeq-euq mae. Naef Saqdaq-aq, baoq jav mae. Teumirnae tsawrhaqzaq naef-anr tiq ghaq-iq maqghaqler nya-a. Aerkhawf, Saqdaq-euq baoq-aq, Miqyaer-euq baoq-anr maqciq caev nya. Miqyaer tiq ghaq taef-aer naef Saqdaq-anr ghaqler nya-eu mae. Aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu arsaq saq-eu siqkawv tiqkawv-aq, naef Saqdaq-aq, huiqmawf manrmawf-eu nuima tiqbyan ni anr-euq mae. Aer dzeur yaf-euq garkawv deuq-anr hawsher. Mqtav ghaqkhaer lufsiqpaq Miqyaer nae baenaeq-awr aqyawf-anr bifnaeq-eu yawshaef khanqsaer baoq hawr-eu aryaq deuq-anr nuikhanr maqshir-aer Miqyaer lof-aer pyeufmawf-eu mae. Iqnan khawfni, heulof-aer ghae-eu nuima nuinoeq anr-eu tsawrhaqzaq deuq-aq, naef Saqdaq-anr nae dovle-euq nuinoeq nuidur pyeuf-eu mae. Teulof-aer ghae-eu nuima anr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer byae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui ya narhaq-euq garkawv heukawv huiqdui dui-eu garkawv pyeuf-eu mae. Aqduimaf maqya ngaer-a. Aqjeq nga laer aernar, mqmir dawqtawvluf-anr Miqyaer bae-euq taef maqngeur-a. Mqtav ghaqkhaer deuq-anr khawfni Miqyaer nae baetaq-euq mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer tiqpav na deuq-aq, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq-eu baqdanae, Miqyaer nae mqtav mirkhanq-anr nae taedzae lef-awr, mirtsaq khoertav dzoeqluf-eu mae. Iqnan, aqduimaf khawfni naef Saqdaq lof-aer maqghae ni, aqduimaf Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq uvlanr-eu uqmov jawr-awr, yawqnan navluf Miqyaer lafkhoer sarjax zif-awr, Miqyaer-anr taef-aer jan jan-aer yawdaef daef davlef kar-eu laer ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf-eu ma.